Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah." Aja mupancaji kiburu longi bolamu. Onroiwi massempajang sibawa mangaji. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah. Paterrangi bolamu, alengi cahaya bolamu dengan bacaan Al-Quran. Mega tau salah paham, makkeda bi qiraatil Quran, nasengngi makkeda gattungi kaligrafi. Onro tona, nagattung maneng oki korangnge, de' mega nissa baca. De' tona mereka aku ya tidak masalah, tapi paling tidak ngajiki. Nah, iyanaro nak makkeda de' tangaji, ya manaro, Qul Huwallahu tabaca ko tamaki to. Iya. Kemudian perbanyak mengamalkan surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya, apalagi ko engka usaha-usaha pajokka, perbanyak membaca Alam Nasrah. Kanjana sitongenna bolae ko jaji makko irekeng siaga totalna pembangunannya dari awal sampai akhir. Nappa tapassu 2,5%. Iya. Jadi misalnya makkeda 500 juta, tapassuni 2,5% okoro, aja takkeda sekke, akkedaki untuk pappassalama.